BSL, Sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Hen Sinema'r Palace Stryd Fawr. Adeiladwyd y Palace Cinema ym 1935, wedi dylunio gan Sidney Colwyn Foulkes o Fae Colwyn. Daeth y sinema yn le yn lle o leiaf dau adeilad cynharach, un ohonynt oedd Banc y Metropolitan. Yn ystod gwaith dymchwel, deuthwyd o hyd i blac carreg lle oedd llythrennau a rhifau wedi eu cerfio, o bosib gan saer maen yn ymarfer ei grefft ganrifoedd yn ôl. Gallwch weld y plac yn y wal dalcen uchaf, wedi'i gosod yn y gwaith cerrig o'r 1930au. Hefyd yn y wal honno mae twll ffenast gyda gratin haearn bwrw sy'n darlunio wiwerod a phaenod mewn cangen neu coeden. Arallgyfeiriodd y Palace Cinema yn y 1970au i gynnal cyngherddau, sioeau theatr a bingo. Daeth dangos ffilmiau i ben yn y 1980au cynnar a throsglwyddodd yr awditoriwm i gynnal gemau bingo a ddaeth yn ei dro i ben yn hwyr yn 2012.